килеҫҫӗ, ҫавӑсем ман пата килсе туянма пултаратӑр. Ясно? Ясно тени вӑл чӑвашла каласан понятно тенине пӗлтерет, понимаешь? Вара ман хуняма Маруҫ ятлӑ. Вунвиҫҫӗмӗш. Ман хунямапа Маруҫпа Анук аппасен ялта пахчисем юнашарах. Анук аппа ыйтать ман хунямаран Маруҫран. Маруҫ, Маруҫ кала-ха, мӗн тӑван вара эс хӑвӑн помидорусемпе? Сан помидорсем кашни ҫул йӑран ҫинче хӗп-хӗрлӗ хӗрелеҫҫӗ. Ман апла мар, ман хуралса лараҫҫӗ, тет. А эп вӗсем ҫине кӗпене сарса ларатӑп та вӗсем вӑтаннипе хӗрелсе каяҫҫӗ. Хӑтланса пӑх, тет, тен, сан та мӗн те пулин пулать, тет. Хайхи пӗр-ик эрне иртсен ман хунямапа Анук аппа шыв хӗрринче тӗл пулаҫҫӗ. Ман хуняма юри йӗкӗлтешсе ыйтать: Анук мӗн-и? Хӑтланса пӑхрӑн-и? Хӑтланса пӑхрӑм. Вара мӗнле? Помидорсем хӗрелмерӗҫ, черт побери, хӑярсем вӑрӑмланса карӗҫ. Михаил Яровар, кайрӑмӑр манпа пӗрле ташлатпӑр пурте. Эх, макайрӑм-ши макӑра. Яровар, танцуем все!